Eeeh, estate 2005, a largo di Capri, stiamo andando a venire il cattone, lui è Pasquale, Eeeh, Verna Betta, Eeeh, Salvatore, Eeeh, Michele, Eeeh, Massimo, Eeeh, Eeeh, A livre, Eeeh, A vivre, A iv sm s s Eeeh, 10 secondi! Eeeh, Un saluto! A chi ci vuole male! A costa a costa, a coda a coda! A costa a costa a costa, a coda!